Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita ngalih hari tu dipunka enggau Lembaga Boya enggau Api Sarawak udah dipegai Opis Menteri Perengka Pengangkut Sarawak, MOT. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah, sebedau tu Lembaga Boya enggau Api Sarawak dipegai Opis Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, MIPD. Ku iya, tu bepun ari kabinet ke baru ditumbuh udah pengawa bepilih besai negeri ke-12, PRN 12 Sarawak. Ini adalah susulan dari pembentukan kementerian ini dan juga mengikut Sarawak Government Gazette, ya, susulan dengan perancakan kabinet baru oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri, dan jadi ada juga lah perubahan juga dari segi bidang kuasa. Jadi untuk Kementerian Pengangkutan Sarawak, jadi kita ada tambah bidang kuasa kali ini, iaitu lembaga boya dan api Sarawak adalah sekarang di bawah tanggungan Kementerian Pengangkutan Sarawak. Ya. Ia madah munyinya maya dirandau udah program khas enggau pengawak nyerah ke Lembaga Boya enggau Api Sarawak di Bangunan Baitul Makmur 1 kemari. Datuk Seri Lee nambah kejaku ia, UPS ia dekat nentu ke servis Lembaga Boya enggau Api Sarawak disungkak ke. Pasukan dalam kementerian saya, termasuk pasukan pegawai undang-undang kita akan mengkajilah segala perkara dan isu ditimbulkan, dan jadi tim kita, pasukan kita akan membuat kajian dan kita akan juga membuat pembuasaian, ya, dan perubahan mungkin dari segi organisasi dan struktur dan sebagainya supaya lembaga boya dan api Sarawak boleh berfungsi dengan lebih berkesan, dengan lebih cekap, khasnya dari segi navigational aid dan safety lah, ya, iaitu keselamatan akan diberi perhatian berat lah. Ba program bukai, ia kemegak kaban Kunsi Negeri Adun Senadin Datuk Seri Lee Kim Shin udah berjadi ke pengawak nyuak ke sertifikat nyiri ngagai 6 ikut temenggong enggau pemanca ari Sitak Miri di Miri kemari. Entara sidak ti nerima sertifikat ia nyak temenggong Datuk Hasan Sui ngari ke Raban Bangsa Penan, temenggong Datuk Abdul Rahman Abang Fadzail ngari ke Raban Bangsa Melayu, temenggong Yong Vui Seng ngari ke Raban Bangsa Cina, temenggong Joseph Ngau Lian ngari keraban Bangsa Kenyah, pemanca Muhammad Abang Othman ngari keraban Bangsa Melayu enggau pemanca Isut Karin ngari keraban Bangsa Iban. Belak datai ianya pegawai Opis Residen Sitak Miri Abdul Aziz Muhammad Yusof enggau pemangku pegawai Pelilih Miri Siti Rohani Yusof. Agi nampung batang berita, Upis Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemasang Pengelandiat Sarawak MEITD udah berjalai ke pengawak perintah ngagai Upis Menteri Pelajar Tinggi KPT di Putrajaya, Kuala Lumpur empai lama. Pejalai pengawaknya diulu ke Menteri Pelajar Inovasi enggau Pemansang Pengelandiat Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn, ti disempulang Menteri Muda Pemansang Pengelandiat Datuk Francis Harden Hollis, Menteri Muda Pelajar enggau Inovasi Dr. Annuar Rapaee, Sekretari Mendam MEITD, Datu Kameri Afandi serta kebukai. Maya tu sidak bertemu dengan Menteri Pelajar Tinggi Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad berandau ke perkara berkaul dengan isu peminta visa nembiak hari menua luar ke nampung pelajar di Sarawak. Pihak mega sidak berandau ke perkara berkaul dengan pelajar serta latihan teknikal dengan vocational TVET kelimpah institusi pelajar tinggi. Pihak mega sidak berandau ke perkara berkaul dengan pelajar serta latihan teknikal dengan vocational TVET kelimpah institusi pelajar tinggi. Kelimpahnya perkara berkaul dengan kerjasama dengan perintah besar di Sarawak mega dirandau mayanya. Udah nya, Dato' Roland Sagah enggau kebukai nemuai meri basa ngagai Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasyen MOSTI, Dato' Sri Doktor Adham Baba di Putrajaya, Kuala Lumpur. Penemuai basa nya dikena berandau ke pekara bekaul enggau sains teknologi sereta inovasyen ke ulih dikerembaika Sarawak ti bepun ari tanggam kerejasama timpuh panjai entara MEITD enggau MOSTI. Pia mega sida berandau ke program ke ulih diatur begulai enggau MOSTI di Sarawak kelimpah pekara bekaul enggau pemansang produk. Kelimpah ari nya, Dato' Roland Sagah enggau kebukai mega udah bejalaika pengawa perintah ngagai Talent Corporation Malaysia Berhad Talent Corp di Talent Corp Damansara Kuala Lumpur. Pengawa maya tu dikena ningaka penerang ke silik sentang chara perintah Sarawak ulih ngatur pemansang pengelandik ba negeri tu. Berita nangkan ke tu, Perintah Sarawak ti dipegai Gabungan Parti Sarawak GPS deka chakah negapka tanggung pengawa Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK. Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal, Pemansang Penyangkai Kapal, Dato Majang Renggi madah, nya nyengkaum pengawa bekaul enggau ngatur genturung pendiau tauka rumah panjai. Iya bejaku bunyi nya ba sebengkah program taklimat ngatur pengawa JKKK Zon Niah enggau Zon Suai di Balai Mensia Mayuh Sepupuk Niah empai lama. Datuk Majang ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Samalaju madah, program nya digaga seririh enggau juluk ati Perintah Sarawak dikena negapka tanggungpengawa JKKK. Iya andal raban JKKK ransing bejalaika pengawa sida lalu nyaup perintah ngemansangka negeri tu. Berita diteruska enggau Opis Ai Menua Pesisir JBAP Sarawak udah ngatur program randau enggau tuai raban bansa dikena nerangka projek ai Sangan di Opis Pelilih Tatau hari Tiga tu tadi. Tuju program nya dikena meri penerang pekara bekaul enggau projek ai menua pesisir ba genturung pendiau Dun Kakus. Projek beungkus 190 juta ringgit nya deka mai pemaik ngagai 1,130 ruang bilik genturung pendiau ba Jalai Sangan ngagai Muput enggau Tatau Kelawit, nyengkaum Klinik Sangan, Opis Betanam Betupi Sangan, Pasar Sangan, Sekolah Kebangsaan SK Kuala Muput, SK Sangan Iban, SK Kelawit enggau SK Bagiau. Menteri ba Opis Kepala Menteri ke mega Adun Kakus Datuk John Sikie Tayai datai ngulu program randau nya. Berita nangkan ke tu, pengawa meri vaksin ba hari ketiga program imunisasyen COVID-19 nembiak PIC Kids ba Palan Meri Vaksin Khas SPPV Sepital Besai Sarawak bejalai enggau mujur. Pemberita Unit Komunikasi Sarawak Ukas Firdaus Materang enggau Lia Amira bisi riput ari SPPV nya. Tinjauan di Pusat Pemberian Vaksin PPV Hospital Umum Sarawak mendapati kanak-kanak ditemani penjaga tiba lebih awal daripada masa yang ditetapkan menerusi aplikasi MySejahtera. Belon warna-warni diberikan kepada setiap penerima menceriakan lagi suasana sekaligus mengurangkan rasa gementar kanak-kanak sebelum divaksinasi. Keadaan di sini boleh dikatakan agak baik, semuanya terkawal, keadaannya juga tenang, kanak-kanak kebanyakannya ceria. Ibu bapa serta penjaga juga banyak memberi semangat kepada mereka. Bukan hanya dewasa atau remaja sahaja, malah kanak-kanak pun terdedah dengan jangkitan COVID-19. Pip Kids merupakan salah satu usaha bagi melindungi mereka. I feel okay. It's not painful. No. All the friends, please come and take the vaccine. Saya sakit pun vaksin. Saya kena COVID. Dalam pada itu, proses vaksinasi kanak-kanak juga sama seperti dewasa. Yang membezakannya adalah dos untuk kanak-kanak jauh lebih rendah. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM menyasarkan 70% kanak-kanak yang layak di dalam sistem pendidikan dapat diberikan dos pertama vaksin jenis Pfizer-BioNTech dalam tempoh 2 bulan dari sekarang. PICKids dijalankan di bawah pengawasan pakar perubatan kanak-kanak dan pakar perubatan keluarga yang mana pelaksanaannya dibuat mengikut temu janji di sekolah. Okay, untuk vaksin tu sebenarnya anak kami tu nya ada chronic lung disease. So memang nya refer doktor pakar. Jadi kami minta tanya doktor pakar lah, adakahnya perlu ambil vaksin nak? Memang perlu. Semoga vaksin tu boleh. Sedikit membantunya daripada bila dijangkiti, dia siap akan teruk lah. Oh. I think it's safer for us to take the vaccine rather than if you got the COVID, then it will have a symptom for long life. Yeah. Info yang nak saya kongsikan kepada para ibu bapa dan juga penjaga selepas anda menghantar anak-anak anda divaksin. Pertamanya, jangan biarkan mereka melakukan apa-apa aktiviti lasak selama seminggu dan pastikan mereka makan, tidur dan juga rehat secukupnya. Sekiranya mempunyai bengkak di tempat suntikan ataupun demam, saya difahamkan bahawa itu perkara biasa. Namun jika terdapat kesan sampingan seperti tidak aktif, tidak lalu makan, naik ruam ataupun sesak nafas, cepat-cepat berjumpa dengan doktor. Lindung diri. Sekian laporan kami. Untuk UKAS. Berita di Sebuyau alai bisik 155 ikut nembiak SK Tebelu udah bertujuk vaksin dengan program PIC Kit Zon Sebuyau bak PPV sekolahnya kemari. Pegawai Penguasa Klinik Pengerai Sebuyau Dr. Consilia Bong madah PPV bak sekolah dekat ngemuntang ke nembiak berumur 5 hingga 11 tahun ngambil tujuk vaksinnya. Kelimparinya, ia madah PIC Kids diatur berengkah 7 hingga 17 Februari 2022. Kau ia semua nembiak disempulang apa indai lalu pengawal beri vaksinnya berjalan ke mujur nitiah ke Prosedur Operation Standard SOP ti udah ditetap ke. Apa indai maya dirandau madaka tujuk vaksinnya mesti diambil dikena ngemunas ke pengelekai COVID-19. Kita ngalih ngagi report ninting ari COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 226 itik kes positif. Alai semua penyapa kes dia tu udah manggai 253,626 kes. Hari penyampaunya 118 kes bak kategori 1, 104 kes bak kategori 2, lalu 4 kes bak kategori 4. Kes ditemunya di bak 15 pilih menua bakal di Ayan Ketuk. Nakak tu dulu edisi ngali hari bergulai aku Gabriel Romi. Berita ke sili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkang berapa tu lukas sarawak.gov.my ngau ka channel di YouTube.